Mienh camv aac, ih hnoi mbuo daaih taux norm dorngx heuc Mountain Bald Head naaiv, yiem norm mungv heuc Saugatuck nor. Yiem yie mbuo biauv daaih se mv go, taux duqv 15 maaih ndeic dorngx hnangv. Yiem naaiv diuh mbuo naaiv yaac se daaih yaauc nyei lorqc, norm mbong hlang nyei, maaih hnangv jaax 300 lengh kang tei nor bun mbuo faaux. Yangh jauv daaih naaiv nziaauc, janx camv nyei ih hnoi. Benx sic mbuo daaih aanx, daaih nziaauc, faaux tei exercise. Maaih maanc nyei faaux oc. Faaux siepv duqv naaiv kouv haic, guon haic. Maaih maanc nyei. Faaux siepv mv duqv, oix zuqc maaih maanc nyei zorqv jienv ziangh hoc faaux, guon haic. Ih hnoi naaiv janx nyei เดือน 10 วันที่ 14 Friday. Ih hnoi naaiv lamh taux lungh aanx zanc aqv, 12 โมง. Janx camv nyei. Kuonx haic? Kuonx nyei aqv. Can't make it. Kuonx haic. It's too steep. Kuonx siepv haic maah. Naaiv gu'nguaaic naaiv hlang daaih nzueic nyei, mangc ndiev mbong ndiev baiv. Ninh yie daaih duqv ndongc naaiv hlang loh, mv gaengh taux ndaamv-buonc lorqc. Faaux aqv, maaih maanc nyei faaux. Longc jienv ziangh hoc faaux, mv gaengh lorqc, kouv haic. Kuonx nyei oc. Zoux mbuo la'kuotv mbokc mbokc nyei faaux hlang hnangv naaiv. Yie mbuo ninh zingv gu'nguaaic hlang gau wuov. Mbu'ziex mv bei saam hingh hnangv jaax 300 lengh kang tei norm bei. Norm dorngx nzueic nyei ni. Kouv haic. Faaux taux kuonx siepv haic maah naaiv. Mv henv. What is this? Some sort of mushroom? I don't know. Duqv hiuv ga'naaiv naaiv. O, hitv baac kuonx aqv. Aengx longc qaqv nyei faaux aqv. Nyutc cuotv daaih, ziux jienv norm dorngx naaiv nzueic nyei, njang nyei. Faaux hlang daaih nzueic nyei ngaanc wuov. Yie ngaih jienv faaux, faaux donx haic, m'sieqv dorn zungv faaux dorng gu'nguaaic aqv. Yie oix mangc nzueic daaih liuz, sueih jienv manc-manc nyei faaux. Faaux taux naaiv gu'nguaaic naaiv se daaih hnangv naaiv nzueic gau ni. Hlang nyei mangc njiec ndiev mbaiv ndoqv wuov ndiev. Dorng nyei loh. Kouv yaac maah. Hmien mbienc nzengc, kouv nyei lorqc. O, gu'nguaaic hlang naaiv gengh yaauc gau naaiv. Maaih nziaaux hlo nyei. Mangc gaax ndiev wuov nzueic gau wuov. O, yaac mueic zing mangc tong ndiev ndoqv hlo gau. Faaux taux naaiv gu'nguaaic hlang nyei, yiem gu'nguaaic naaiv mbong gu'nguaaic mangc njiec ndiev mbaiv nzueic gau. Buatc ninh mbuo nyei wuom-domh ndiev ndoqv hlo gau. Aengx buatc ndiev deix biauv yiem jienv ndiev. Yie nor ziux nzunc daaih mangc gau oc. Yietv nzunc fatv daaih liuz mangc buatc hnangv naaiv. O, nzueic nyei wuov naaiv. Yietv nzunc cuotv daaih naaiv go haic oc. Yietv nzunc cuotv daaih go haic hnangv nor, mangc mv hiuv go haic. Wuov ni, yie mbuo gan norm tei faaux ni, faam-baeqv lengh kang tei faaux, faaux naaiv zorng gu'nguaaic hlang gau. Faaux taux naaiv mbong gu'nguaaic liuz mangc jiex ndiev mbaiv go gau ndiev wuov. Ninh mbuo nyei nzangv, ninh mbuo wuom biauv laaix yiem ndiev wuov. Yietv nor ziux fatv deix bun mbuo mangc wuov ndiev go gau. Norm dorngx yaac nzueic camv nyei oc. Sa'ziou njiec ndiev mbaiv, mingh lorz ndiev Lake Michigan. Liuz nor yie mbuo mingh mbiaauc mv bung, mingh hiking mingh mbiaauc mv bung. Ninh mbuo hietv jienv map bun mbuo mangc naaiv ninh trail naaic hnangv nor, ih hnyangx aqv. O, naaiv ga'ndiev se daaih ndiangx-nzungh camv haic oc, mbuo ganh zuqc mbungh jienv hnangv oc. Mangc longx deix caaiv. Ziouc cuotv nyei. Norm dorngx naaiv, da'hnangv yie gorngv nor, yie mbuo daaih camv nzunc aqv. Mount Bald Eagle Head naaiv, hiking yaauc nyei. Ndorpc mbuo, ndorpc mbuo. It's so good. So athletic faaux naaic duqv nyei. I know. No, I'm not, but in video you gotta show that you are. Yeah. Cuotv jienv mbaiv hiking yiem naaiv mbong gu'nguaaic njiec duqv ndiev mbaiv mingh lorz Lake Michigan wuov bung ndau. Tentacle, right? Like, yeah, suction. Fruit tree in here. I think this is the spice. Nyanc duqv nyanc aqv. Spice bush. Guaih muoqv orv, nyei nyanc duqv. Haih laengz mienh nyei. Ni nzanc siqv nyei naaiv heuc Japanese berries nor. Nyanc duqv lorqc naaiv. Japanese barberry. Dongh naaiv naaiv. Japanese berry. Nyanc duqv saah? Nyanc nyei. Meih dauh nzuonx seix mangc gaax. It is edible, but it isn't quite as tasty. Camv gorx nyei ga'naaiv. Haaix dauh yaac maaih. Gu'nguaaic naaiv ga'sie yaauc gau yiem naaiv sa'ziou, gu'nguaaic naaiv mbong naaiv, jangx jienv jauv gan naaiv trail mingh. Yaauc gau nyei, sekv-sekv nyei norm ziouc mv maaih janx. Ih hnoi yaac mv maaih nyutc, maaih nziaaux hlo nyei, namx nyei juangv nyei oc ih hnoi aac. Ih hnoi norm ziouc naaiv 49 degree hnangv, yie maaih nziaaux daaih liuz nor, zoux daaih bun ninh 45 degree hnangv, namx haic. Daaih zuqc zuqv jienv lui-jorm, zuqv jienv houx-ndaauv, zuqc daapc heh longx nyei oc naaiv, ninh nyei ndiangx-nzungh camv haic. haih bun mbuo ndorpc nyei, yangh longx deix. Maaih maanc nor njiec, caaiv longx nyei, ndiqv duqv njang nzungh ndorpc. Maaih go nyanc ndiev. Ga'naaiv ndiangx qangx jiex. Norm dorngx jangv nyei. Go. Joux gox nzengc aqv. Hetv lungv giv. O, zaih haux mv benx louh naaiv. Zoux ndie. Yangh nzungh camv gau, zuqc maaih maanc nyei. Buatc hnyouv meih. O, ndiangx jauv aqv. Hnyouv, Lake Michigan. O, janx camv gau ndiangx jauv faaux aqv. Meih faaux yangh jienv naaic. Meih yangh jienv jauv jiex naaiv. No, I cannot. On the log? Yeah. I don't. Try it. Mangc oc. It's not good. I'm gonna fall down. I don't know why you want It's yawn sand. See? Slippery. Yawn sand. Doesn't mean I'm not gonna be hurt. You can do it, eh? Show me. Yangh jienv buoz. Yay, you can do it. Yay, you're so good. You can do it. Scary. Okay, what's up? You did it. That was good. Kaaix simv janx am fangx maah. Okay. Pretty high jump. O, laangh gau nziaaux buonc daaih. A'jang norm dorngx hlang gau nzueic gau. Nzueic daaih mingh aqv. Fungx jienv bung mbiaauc bung mingh gaax haaix. Jauv ngau nzuonx bung. Mangc nor meih. Maaih jauv nyei. Yeah? Naaic da'nqaang faaux jiex mountain wuov. Ok, lorz buatc norm dorngx daaih. Naaiv norm dorngx naaiv se daaih maaih jauv mingh borqv aengx taux wuov a'jang mbong gu'nguaaic wuov, njiec daaih wuov, ga'naaiv mingh. Horpc juix orv naaiv. Mv kouv ndongc jangx wuov lorqc mv baac se daaih juix nyei. Nzueic nyei naaiv lomh ndiev gu'nyuoz. Yangh nyei norm baav dorngx yaac maeng nyei. Taux norm dorngx se daaih sekv nyei, mv maaih janx. Haiz mingh mangc gaax. Mangc gaax. Deix jou. Chicken of the wood. Gox nzengc nyei lorqc, mv benx lorqc naaiv. Daaih duqv zaih cuotv mingh. Bieqc aqv. Gorn ga'ndiev. Benx nyei naaiv. Nyungc jou aac. Mangc mv hiuv naaiv, hiuv jou yaac mv hiuv duqv mv doic nyanc nor naaiv. Nzueic nyei lorqc. Yaauc nyei, yaauc nyei. Dorngx guaax aqv. Taux gu'nguaaic zorng aqv. O, ni, taux dorngx aqv. Se daaih yaauc nyei lorqc. Duqv daaih hiking nyei naaiv sorngx qaqv. Lauh lauh daaih nzunc. Can't get through there. Where do we go? Don't worry. Taux norm dorngx daaih buatc hnangv jiex buatc janx dangv gin nor. Mv baac mv benx hnyouv lorqc, cuotv maaih jauv nyei yaac gau daaih jiex duqv nyei. Ga'ndiev naaiv ndiangx-normh biouv daaih camv gau nyei, ga'ndiev naaiv yangh weic naaiv. Ndau naaic janx dangv jienv laatc nyei naaic nor, maaih baaic natv jienv nyei, mv bun mbuo mingh norm dorngx naaic. Ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei douz nyei jauv nor, mv bun mbuo mingh fatv. Bungx jienv naaiv mingh, maaih jauv cuotv nyei lorqc, gauh wuov daaih lorz buatc jauv nyei. Jauv nyei naaiv. Mangc nor. Dangh buatc jauv lorqc. Jauv yiem maengx. Mingh. Jauv yiem bung. Yeah. Mv bung naaiv se nzueic gau, nqanx deix ndiangx naaiv yaauc gau. Jauv njiec jienv naaiv nyei. Ninh njiec naaic duqv, njiec wuov yaac duqv. Gan jienv njiec liuz taux ndiev gapv wuov ndiev. O, juix nyei, mangc mangc. Mv baac se daaih sa'ziou hnangv, njiec hec nyei lorqc. Buatc jauv gapv nyei naaiv aqv. Meih mingh right naaic faaux bung dongh jangx meih taux zungh ndiangx duqv meih faaux wuov, wuov norm funny tree wuov. No, that's exit down there. That's the exit. Sieqv dorn ninh mungz longc aqv, nyei wuov norm dorngx naaiv ninh zieqv duqv, yie zieqv duqv nyei. Yeah, mingh maah. Maaih kamx nyei. Sa'ziou hnangv. Ka'bangc jiex jiex, mv zeiz faaux jiex, njiec gauh hec jiex. So bouncy. Nzueic nyei norm dorngx mv baac. Ni, taux ga'ndiev daaih ni, lorz buatc cie yiem ndau. Mangc nor. O, taux ga'ndiev daaih loh. Lorz buatc parking lot daaih. Yaac nyei saah? Hiking. Zoux mbai nzengc aqv. Duqv hiking yaac nyei.